Стыр кӕй у, стыр кӕй у, это его не самое главное достоинство. Адджын кӕй у, ӕвӕццӕгӕн, йӕ былтыл дӕр ауади, ӕз адджын чи нӕ бахордта, райсомӕй Потом нӕу, мӕ иу бон дӕр зноны дӕр бон базармӕ бацыдтӕн, иу цалдӕр мин бахарз кодтам. Кӕнӕ хъуыддаг у нӕм чидӕр, чидӕрӕй дорбӕстӕ ласт ашы харбыз, сӕмӕй абон ма балхӕнӕм ӕмӕ разыуа. Хъуыддаг у нӕм. Хъуыддаг сӕ у. Уый ныззӕрджынӕн фыста абон. Таймуразӕй ӕмбырды райдианы загъта. Сеяние и жатва не прекратятся во все дни земли. Шалымӕ ашы зӕххис, уӕдмӕ тауын ӕмӕ кӕрдын нӕ фӕуыдзысты. Мӕ абон Хуыцауы ныхас сыххӕсти ногӕй тасмӕрдӕмӕ кодта. Сеяние и жатва, тауын ӕмӕ кӕрдын нӕ фесты ныма. Мӕнӕн абон Хуыцау радта, мӕ та нын равдыста ногӕй дыргътӕ, зӕххон дыргътӕ. Кӕд ын ӕрывӕрдта нӕ розы, кӕд ын ис фадат бахӕрын дӕр. Ӕмӕ йын стыр бузныг хӕри тыххӕй смӕрдтӕмӕ хуыдта. Тынг ӕй фӕнды Хуыцауы смӕрдтӕмӕ хуыдта, цӕмӕй ӕппӕнӕзухдӕр нӕ фынгыл къӕбӕр уа. Молитва Отче наш. Иу ахӕм диссаджы ныхас. Хлеб наш насущный, подавай нам на каждый день. Нӕ зудон нын дӕтт, нырон нын алы бонмӕ дӕр. Кӕсут ма, даже жатвӕй хайхауын дӕр ис, Йесо Чырыстийӕн йӕ зынаргъ куывды мидӕг. Мах, уырнджытӕ, нӕ жатвӕйы бӕрӕгбон ууыл нӕ амайӕм сӕртӕмӕ. Что мӕнӕ ӕрбахсӕм фынгтӕ ӕрӕвӕрӕм, бахӕрӕм, хсӕм, бузныг зӕгъӕм. Нӕ! Махӕн же бирӕ арфдӕр хъуыдыйад, бирӕ. Йӕ хъуыдыйад ын мӕн фӕндагон зӕгъын. Вышел сеятель сеять. Я зал хъуыды кодтон цымӕ работа. Ӕвӕццӕгӕн дзы ну сеятель хуысыл, хуысыл сыгъдӕг. Оказывается, уши товар чи уизон. Ӕз, мӕ смах алчидӕр. Алчидӕр нӕ товы зӕххыл ам шыдӕр. Ӕфсымӕртӕ мӕ хотӕ, шыдӕр товар. Ӕмӕ алчидӕр хъуамӕ кӕса йӕ фӕдыл шы товы уи. Ӕмӕ йӕ кӕм товы ӕви дӕ? Зонут, вышел сеятель сеять. Иу нӕмыг же рхауди этот фӕндагыл. Цъиутӕ бахордтой. Иу нӕмыг ӕрхауди дурджын зӕххыл, бирӕ нӕ хаста бахуси. Иннӕ нӕмыг ӕрхауди зӕбӕх зӕххыл ӕмӕ сырӕзти ӕмӕ радта бирӕ-бирӕ дыргъ. Абон мах дӕр смӕтӕмӕ хъуыды афтӕ, хъуамӕ тауӕм зӕбӕх зӕххыл, хъуамӕ кӕсӕм кӕм тауӕм ӕмӕ шы тауӕм, ӕмӕ нын сте кӕрдынафон куы рцӕуа, жатвӕйрӕстӕг, уӕд нын Йесо Чырысти равдисини нӕ диссаджы дыргътӕ, кӕд ын нын ӕххуыс кодта йӕхӕдӕг тауын сыгъдӕджы фадат. Тауджыстӕм хӕусынӕм нӕмыг, Хуыцауы ныхас хуыйны йӕ ном уыцы нӕмыгӕн. Тауджыстӕм ӕй нӕ бинонты хсӕн, тауджыстӕм ӕй нӕ куыстыты хсӕн, тауджыстӕм ӕй нӕ ахуыры, кӕмдӕриддӕр ма уӕм, алыран дӕр ӕй тауджыстӕм, цӕмӕй сомбон махӕн нӕ дыргъ сауроз аккаг розын. Хӕусы смысл, хӕусы диссаджы хъуыды вӕрӕм мах уырнджытӕ именно ашы бӕрӕгбоны. Фӕлӕ нын нӕ бор кӕй фидар кӕны Хуыцау зулы сӕрты. Ӕви та мӕнӕ уӕхӕдӕг уынут, йӕхӕдӕг дӕр фенджыстут, фынгы та куы нӕуал ссӕуй, уӕд. Еврейтӕн уыдис диссаджы ӕгъдау, диссаджы ӕгъдау, цӕмӕй-иу кӕрдын афон куы рцыди, уӕд-иу фыццаг кӕй ӕрхастой, хӕриу ӕрхастой Хуыцауы размӕ нывондӕн. Мӕ абон мах дӕр хӕми нысан кӕнӕм сымахмӕ уыдысты. Нӕ къухы нын сыфтын кӕны Хуыцау, гӕбӕрӕй дӕр, малсамӕй дӕр. Се ппӕты хуыздӕрӕй дӕр, се ппӕты хуыздӕрӕй дӕр адӕймаг ӕрхӕссы Хуыцаумӕ. Первая жатва знаете, когда была? Фыццаг жатва уыди кӕди зонут? Каин ӕмӕ Авель куы рхастой сӕ лӕвӕрттӕ Хуыцауы размӕ Цы сын радта Хуыцау? Ӕви куы рхастой? Ева диди фыццаг жатва. Мачи ӕмӕ бирӕ кӕсӕт ашы бӕрӕгбон. Исаджы бӕрӕгбон сфӕдзӕн. Ӕмӕ йӕ нӕ зӕрдыл дорӕ. Амал кӕнӕм хорздзинӕдтӕ томс Уымӕн ӕмӕ стеробрӕгӕджысты хорз тадтам ӕви взӕр тыдтам. Мӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы, не фсымӕрты зӕрдӕ дӕр зӕгъы, цӕмӕй нӕ алчидӕр дзӕбӕх нӕмыг тауа. Цӕмӕй нын ӕркӕрдынмӕ, ӕркӕрдынмӕ уыдон сорос аккаджы уый рӕстӕг. В день жатвы, в день благодарения мы все предстали пред Тобой. Прими сердец и уст хваление, Творец наш и Отец благой, за то, что нас создал премудро, на мир прекрасный подарил, за то, что с нами Ты повсюду, Господь Тебя благодарит. За то, что сеем мы с Тобою, заботливо растим плоды, за хлеб наш сущный, хлеб духовный, Господь Тебя благодарит. За весть благую о спасении, за дивные радости, хвалы, за наше к жизни воскресение, Господь Тебя благодарит. За жизнь земную и бессмертие, за труд для ближних, труд любви, за город наш, за нашу церковь, за все Тебя, Господь, благодарит. Поздравляю кӕнӕм мӕхи номӕй дӕр, мӕ не фсымӕр кӕнӕм уыд Наргъоны номӕй, фыццаг хатт уӕлдай дӕр чызги шоу фордон ссӕуӕг ӕмӕ зӕбӕхдӕртӕ тау. Зынаргъ хӕлар, кӕд ды абон ӕрбасыдтӕ саргъы мӕ фыццаг хатт, Йесо Чырысти абон тауы дӕуӕн дӕ зӕрдӕйы Хуыцауы ныхас. Ӕрсуйӕн, ӕрфӕсмон кӕн, Хуыцауӕй хатыр ракур. Мӕ дын рапчени ды сӕнхъӕл нӕ дӕ, амӕй фылдӕр. Рапчен дын ӕнусон сор, рапчен дын шинжинад дӕ зӕрдӕмӕ, рапчен дын фарн дӕ зӕрдӕмӕ. Абон ӕздӕх Йесо Чырысти ӕрсӕуд мӕ, мӕ уӕззау ӕрхӕстӕ, мӕ фыдӕбонгӕнджытӕ, мӕ уӕз ӕрцӕуӕд. Ма фӕкъуылымпы у, ма лӕуут фӕндагыл, фӕлӕ Йесо Чырысти раззаг. Кадӕт Хуыцауӕн, амин.